Япон автомобиленең маркаһы Toyota. Ҡәҙерле, ишекте ас әле, мин буш түгел. Хәҙер. Кем унда? Шамил? Нимә? Унда ниндәйҙер йәмәғәт ойошмаһынан килгәндәр. Бар һөйләш әле. Һөйләшмәйем мин улар менән. Нимә кәрәк? Бассейн төҙөлөшөнә ниндәйҙер ярҙам кәрәк ти. Бассейн? Бик яҡшы. Ярҙам итмәйенсә булмай. Бар, 2 биҙрә һыу биреп сығар. Ахмаҡ. Ағас араһында үҫкән үлән. 2 финанс институты, Америкала менеджмент курстары, бухгалтерия буйынса 4 китап авторы, экономика буйынса 8 халыҡ-ара конкурстары еңеүсеһе һәм немец банкында 7 йыл тәжрибә эше. Ысынлап та былар барыһы ла хаҡмы? Барыһы ла дөрөҫ. Минең экономика буйынса 2 юғары белемем бар. Әле экономика буйынса диссертация яҙам. Был яҡшы. Миңә башы эшләгән урынбаҫар кәрәк тә инде. Ул беҙҙең иң төп ауыр мәсьәләне финансты үҙ өҫтөнә алырға тейеш. Минең белемем һәм тәжрибәм менән беҙ теләһә ниндәй мәсьәләләрҙе хәл итербеҙ. Мине тик минең эш хаҡымдың суммаһы ғына ҡайғырта. Мин һеҙгә эшегеҙ өсөн айына 20 мең доллар тәҡдим итергә әҙер. 20 мең доллар? Ләкин белеүемсә әле һеҙҙең фирмағыҙҙың бурыстары күп кенә. Миңә ундай ҙур эш хаҡы түләр өсөн сығымдарҙы ҡайҙан алырһығыҙ икән? Ә бына был инде һеҙ был вазифала сисәсәк иң беренсе мәсьәлә. Ҡара һин уны. Ниндәй оятһыҙ, ә? Нимә булды? Илфат, 3-нсе көн инде трубканы алмай. Һеҙ нимә, үпкәләштегеҙме әллә? Уның бөтөнләй ояты юҡ. Мин уға 1000 тапҡыр мин изге күңелле тип әйттем. Ҡысҡырҙым, талаштым, 5 тапҡыр сикәһенә һуҡтым. Ә ул нимә? Ул әле һаман минең изге күңелле икәнлегемә ышанмай. Бына ҡарағыҙ. Ого, шәп. Матур. Әйҙә, шунда ултырайыҡ. Әйҙә. Мин магазинға барып киләм. Бында рәхәт, ә? Шәп бында. Шулай ҙа һиңә минекенә ҡарағанда күпкә яҡшыраҡ. Ни өсөн? Сөнки һинең ҡатының бында. Һәм һин бында уның менән. Ә һинең ҡыҙың юҡмы ни? Юҡ. Беләһеңме? Әгәр ҙә һинең ҡыҙың юҡ икән, тимәк, улар кемдәлер? Икәү. Эйе. Мимоза, оливье, Оливье. оливье. Мужские грезы. Гранатовый браслет. Йә, нисек философияңды тапшырҙыңмы? Эйе, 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 эйе. Нисәгә? Профессор әйетләне, әйетләне, ә унан биреште. Һәм өслө ҡуйҙы. Афарин. Тик ниңәлер имтиханда беҙҙең отличнигыбыҙ Зарипов булманы. Ә мин уны бөгөн күрҙем. Ул бүлмәһендә караватында ята ине. Ә ниңә һуң имтиханға килмәгән? Сирләйме әллә? Ул философиянан бөтә һорауҙарҙы ятлап бөткәс, имтиханға бармаһам да була тине. Бөтөнләй тормоштоң мәғәнәһе юҡ тип аңлаған ул. Һәм ундағы бөтә кешеләр пешкалар тине. Аңлашылды. Ярай әле мин философияны уҡыманым. Уҡыманым. Yes! Атай, өйгә эшемде эшләргә ярҙам ит әле. Әсәйең ярҙам итһен. Ул һорауҙарға яуап бирә алманым. Ярай. Уҡы, нимә унда? Өй хайуандарынан кем дүрт тәпәйле? Һай, нимә? Үҙең белмәйһеңме ни? Мин бесәй, ат, кәзә һәм һыйыр тип яҙҙым. Бишле алыр өсөн миңә тағы берәйһен яҙырға кәрәк. Кемдең тағы дүрт тәпәйе бар? Яҙ. 2 штук ҡаҙ. Рәхмәт, атай. Бына тағы ла бер һорау. Кем тиҙерәк, почта күгәрсеме, әллә атмы? Әгәр йыйәү булһа, ат. Ат. Атай. Дам бар, дам бар. Мына тағын бер дам. Әле, туз. Туз. Миндә дам бар мына. Туй, шешкин көтә. Күтәрәм. Һеҙҙең билетығыҙ? Билет. Рәхим итегеҙ. Бына, рәхим итегеҙ. Егет кеше, һеҙ билетты дөрөҫ алмағанһығыҙ. Нисек инде ул? Нисек? Һеҙ тиҙ йөрөй торған поезда бараһығыҙ. Ә һеҙҙең билетығыҙ пассажирский. Хәҙер нимә эшләргә инде? Һеҙгә өҫтәп түләргә тура киләсәк. Ниңә? Мин өҫтәп түләмәйсәкмен. Яйыраҡ барһағыҙ ҙа була. Мин ҡабаланмайым. Әйҙә, егеттәр. Миңә нимә? Полиция саҡыртырғамы? Ай, юҡ, юҡ, мин бит шаярттым. Хәҙер, хәҙер. Күпме? 400 һум. 1, 2. Уйнамай ҙа, йырламай ҙа, йәш ғүмер нисек уҙа. Нимә эсергә теләйһегеҙ? Нимә? Тәҡдим итә алаһығыҙ? Бер рюмка коньякмы, әллә бер бокал яҡшы Бразилия кофеһымы? Миңә бер бокал коньяк. Ул һин бит мине беләһең бит инде. Әйттем бөттө, булам бөгөн. Эйе, булам. Әле, рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Булам тигәс, булам, Сафич, булам, булам. Аһа. Ярар, ярар, осрашҡанға тиклем улай булғас. Ярар, иҫән һау, Сафич, осрашҡанға тиклем. Ҡәҙерлем. Нимә? Бөгөн Сафичтың тыуған көнө. Ул нимә? Беҙҙе ҡунаҡҡа саҡырам әллә? Ай, юҡ, юҡ. Улайыраҡ түгел шул. Ул бөгөн бөтә дуҫтарын йыя, ирҙәрҙе боулинг клубҡа. Мин барам, һин ҡаршы түгелһеңме, ә? Барып кил. Ой, рәхмәт, ҡәҙерлем, рәхмәт. Ә бына, ни, әгәр мин унда таңға тиклем йөрөһәм, һин ҡаршы түгелһеңме? Һөйөклөм, бар әлбиттә. Мин һинең мөгөҙҙәреңдән тотоп тормайым бит. А? Ваҡытында индемәй, миңә лә сәй яһағыҙ. Һиңә ҡаранымы әллә йәшелдеме? Ҡайһыһы йәл түгел. Был беҙҙең директорҙан бүләк. Мин әле генә унда булдым. Барығыҙҙы ла шоколад менән һыйларға ҡушты. О, ниңә улай ҡапыл йомортланып китте икән ул, ә? Был айҙа премия булмаясаҡ, күрәһең. Тап шулай. Тап шулай. Әйтәм, ул миңә бер туҡтауһыҙ бөгөн йылмайҙы. Кәтибә. Ә һин нисә бала теләйһең? Өсәүҙе. Ике малай һәм ҡыҙ. Мин хатта уларға исем дә уйлап таптым. Береһенә Радмир, икенсеһенә Дамир, ә ҡыҙға Анжелика тип ҡушам. Ух, эй! Һин бит киләсәк тормош тураһында ла уйлай башлағанһың. Алмаз, ә һин улыңдың исеме нисек булыуын теләр инең? Белмәйем. Моғайын Тимурҙыр тип. Мин дә улыма Тимур тип исем ҡушар инем. Ә һин минән ҡабатлама. Ә ниңә? Һин беҙҙең улыбыҙҙың ике исеме булыуын теләйһеңме ни? Бына ҡарай. Ҡәҙерлем? Әү. Әсәйең Африкаға киткән икән. Аңламаным. Һинең әсәйең Африкаға киткән икән тием. Минең әсәйем? Эйе, эйе. Һин ҡайҙан алып әйтәһең уны? Һуң бына гәзиткә яҙғандар. Африкала Себер язваһы тапҡандар. Ахмаҡ!